Resurrezione, buona Pasqua di Resurrezione a tutti quanti. E guardando questo meraviglioso cielo plumbeo, voglio recitare un Padre Nostro e un'Ave Maria in onore al nostro Padre, creatore di tutte le cose, Dio. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentatione, sed libera nos a malo. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. O Iesu, dimitte nobis debita nostra, libera nos ab igne inferni, deduc in caelo omnes animas, praesertim illas qui maxime indigent misericordia tua. E per finire, un saluto alla nostra grandissima Madre, la Madre del Cristo, la grandissima Madre Santissima Madonna. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordiosos oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Buona Pasqua a tutti coloro che credono e buona Pasqua a coloro che spero che un giorno si redimeranno e vorranno credere. Se non volete chiamarlo Dio, chiamatelo la fonte, uno, ma c'è, esiste. E qualcuno ha anche le prove. Potrei vantarmi e dire che qualche prova che ho chiesto, lui me l'ha data. Spero che ognuno di voi abbia la fortuna che ho avuto io. È impossibile, cioè, io già credevo prima di averle queste prove, ma è impossibile, dopo che arrivano delle manifestazioni, non credere. Ancora auguri di Santa Pasqua di Resurrezione a tutti. Un abbraccio.